Yai, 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 do da da da, ya do da da ya, ya do da bu da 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 da, ya da ya da ya da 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 da. Shabbat Shalom. Carl Cedar and I welcome you to Congregation B'nai Israel's celebration of Shabbat Shuvah, the Shabbat between Rosh Hashanah and Yom Kippur, Shabbat with a special name, the Shabbat of Return, as on this Shabbat we're extra focused on the return to our best selves. We begin page 10, Yedid Nefesh. Yedid Nefesh, Av HaRachaman, Mishoch Avdach, El Retzona, Yarutz Avdach, Kimo Ayam, Yishtachaver Muhadara, Ki Yerev Lo Yedidu Tach, Minofet Suf Vechotam, Hadunah Ziv HaOlam, Nafshi Cholat Avata, Ana Elna Rifana, B'Hagrola Naziva, Az Tichazeh V'Tirape, V'Hayta Lach Shivchat Olam, Yadudai, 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 Kabbalat Shabbat begins with our first psalm. Let us go and sing to Adonai, page 11. Lechu niranina, lechu niranina, lechu niranina, l'Adonai, lechu niranina,
לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. נריה, נריה לצוי שם, קדמה פניו בתודה. נריה, נריה לצוי שם, בזמירות ריאלו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. כי אל גדול, מלך גדול, כי הוא אלוהינו ואנחנו. Page 12, 40 שנה. 40 שנה. כות בדור. כות בדור. ואומר. עם טועה לבבם. והם לא ידעו. דרכי. אשר נשבעתי באפי. אם יבואו אל מנוחתי. Page 13. שיבו לאדוני שיר חדש, שיבו לאדוני כל הארץ, שיבו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בדבורים כבודו, בכל עמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומעולם מאוד נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי עמים נמילים, ואדוני שמיים עשה, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות עמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו, שאו מנחה ובואו לחצרותיו. ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, ישמחו השמיים, ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, ילוז שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו. Page 15. אדוני מלך תגל הארץ, ישמחו רבים, ענן וערפל סביבו, צדק ומשפט
פור נכון כיסון יש לפניו ולהם סביב צרף העירו ורקב דבר ראתה ותחר הארץ הריק אדוני עמסו פניך אדוני Page 16 עוזבו על הצדיק ולשרי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו Sing to Adonai a new song for Adonai has worked wonders שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה You sing that שירו לאדוני שיר חדש I can't hear you כי נפלאות עשה On page 18, let's read together in English. Call out to Adonai, all the earth. Break out in joyful singing. Sing to Adonai to the music of the guitar. Guitar and voices making music together with horns and shofar cries. Trumpet the presence of the sovereign Adonai. Let the sea and all that is in it roar, the earth and all who inhabit it thunder. Let rivers clap hands while mountains sing in harmony, greeting Adonai who comes to judge the earth, judging the world with justice and the nations with truth. Livnei Adonai kiva lishpot haaretz, yishpot tevel b'tzedek, ve'amim b'meisharim. Page 20. Exalt Adonai our God and bow down to God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu ve'ishtachavu lehar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. We rise on page 21. Mizmor LeDavid. Havul Adonai b'nelim, Havul Adonai kavod va'oz, Havul Adonai kevod shemo, Ishtachavu l'Adonai behadrat kodesh, Kol Adonai hamayim el hakavod irim, Adonai hamayim rabim. Adonai, Kol Adonai, Ba'akoach, Kol Adonai, Behadar, Kol Adonai, Shover al Razim, Vayashaber Adonai, Al Zehabanon, Vayakidem Kimo Egel Levanon, Vesirion Kimo
ונרמים כמו ונרמים. קול אדוני חוצה להבות אש, קול אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. קול אדוני יכול איילות, ויחצוב ירוד, ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יבורך את עמו בשלום. Page 23, we greet the Shabbos bride. Lecha Dodi, Likrat Gala, Penei Shabbat Mikabila, Shamov Zachor בדיבור אחד השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם מסוכה, סוף מעשר ומחשבה תהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמו עלייך חמלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. Page 25. לך דודי לקראתם, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והוא נמשיסו סוסייך ברחקו, כל מבולייך יוסיסו לייך, אלוהייך כנסוס חתן. הקהלה לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. יומין ושמאל תפרוץ יד אדוני, תעריצי על ידי, פן פרצי ונשמחה.
ונגילה לכדורי לקראת קהלה פני שבת נקבלה לכדורי לקראת קהלה פני שבת נקבלה. We rise to greet the Shabbos bride and face the entryway. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה, לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. יאי די די די, יאי די די דו די דו די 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 די, יאי די דו די דו די יאי די די, יאי די די דו די דו די יאי די, יאי די די די. Page 27, the Psalm for Shabbat. Mizmor shir liyom haShabbat, tov lehodot l'Adonai, ulezamer l'shimcha elyon, ulezamer l'shimcha elyon, להגיד בבוקר חסדך ומונך בלילות, עלי עשב, עלי נבר, עלי גאון וחינוך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני לפעלך, במעשי ידיך ארנה. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה יפרח, יפרח, צדיק אתה יפרח, צדיק אתה יפרח, יפרח, צדיק אתה יפרח. כארז בלבנון יזכה, כארז בלבנון יזכה, כארז בלבנון יזכה, יזכה. כארז בלבנון יזכה, כארז בלבנון יזכה, כארז בלבנון יזכה, יזכה. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נאוות קודש אדוני, ליאורך ימים. And that's Kabbalat Shabbat. Our mourner's Kaddish is found on page 30. Those observing a Yortzeit or in mourning, please join me. Note the addition of the word Le'ela, repeating twice, which is not in our Lev Shalom Siddur. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Yalma divra kirutei v'yamlich malchutei v'chayechon uv'yomechon uv'chayei d'chol Beit Yisrael ba'agala uv'izman kariv yimeru. Amen. Yehei shmei Rabbah mevarach le'olam u'me'omaya.
Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitroman v'yitnaseh v'yithadar v'yitalev v'yithalal shemei dekudesha brichu le'ela min kol birchatav v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran bi'alma v'yimeru. Amen. Yeheshlama Rabba min Shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'yimeru. Amen. Oseh shalom b'mromav. Hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'al kol yoshvei tevel v'yimeru. Amen. Our teacher, Rabbi Spitz. Thank you. Last Friday night was Rosh Hashanah, and Saturday and Sunday. It's gratifying to have shared the High Holy Days with you. Carl has led a family service, which he'll be doing again on Yom Kippur, which I bring to your attention. It was truly delightful. One mother of twin preschoolers shared that her children watched it 12 times in 2 days. They were so delighted by it. So here we are on Shabbat Shuvah, the Shabbat between Rosh Hashanah and Yom Kippur. We pause to acknowledge that in the course of this week, we as a nation crossed the milestone of 200,000 fellow Americans passing from COVID, and over 7 million Americans having been infected. Looking at the map earlier today, we are frankly not going backwards yet. At best, we're plateauing, and it's not like we're even in a second phase. The first phase seems to just be going on, and in front of us is flu season, which those who are expert in this field say is cause for particular concern, because people do get very sick with the flu every year. As many as 30 or even 40,000 die in the course of a year. And what's still unknown is what will it mean when there is both people with flu and COVID together in terms of resistance. We look back, 6 months have passed. I look out here in our sanctuary, and I miss all of you, all with whom we would share Shabbat and Rosh Hashanah together. And it just is our current dilemma, our current reality, that we are in the midst of COVID land. We have one of our former bat mitzvahs, USY president, who now works for the CDC, the Center for Disease Control, and that's Caroline Kravitz. And because she's really at the center, in terms of the agency that she works with, managing our federal information about COVID, I called Caroline today, which was a great joy for me. I've always been fond of Caroline. She's the only teen we've had who's been a 2-term USY president, and she did it with great ability to organize her peers, to be a leader. And she chose to study at Emory for her master's precisely because she wanted to work for the Center for Disease Control, the CDC, in that for somebody who sought a career in public health, there was no greater place in recognition for quality scientists, for trust around the world than our CDC. And she was there as an intern and now is a full-time employee. And she shared with me that it's been hard to be a CDC employee. One person was upset and expressed it from why wasn't the CDC there at the beginning in a more effective way
And on the other side of the political spectrum, when she has told Uber drivers that she's going to the CDC, they get upset. Who's the CDC telling us to wear a mask? CDC seems to be trying to take away our freedom. So, remarkably, this agency, which has been a source of national pride, is now still, and if Caroline's watching, still worthy of that kind of pride, to have people like Caroline there. And I sought to gain guidance from her. What does she have to say to us, we, her community, about staying healthy? And she said, physically and mentally, we need to be aware that this is a time that we're on a marathon, that it's not clear when this will end, when there'll be the herd immunity, how many will use a vaccine. And so the trajectory now of 6 months, it's not clear how much longer it is. And what we need to know as Americans is that the world has experience with these kinds of epidemics. And what we learn is that we have to stay the course. It's only natural to feel some fatigue because it's been a long time and we are longing to be here in the synagogue. We're longing to just visit our friends. We're longing for normalcy. And yet, we have to stay the course. And one of those elements is to know that masks do matter and that we need to maintain social distancing and wash hands and wear our masks. This is best practices medically, and we do it for each other. We're all in this together, and we have to take care of each other. And in that regard, she talked about what we need to do for our sense of well-being. And that's to allow ourselves breaks from COVID. And that's spending time with friends, doing things that are fun, conversations, watching movies pre-COVID to escape and remind ourselves that that too is where life is headed. And so we need to take care of ourselves, we need to take care of those around us, and we need to do it with a sense of one day at a time, with patience, perseverance, and counting our blessings, that knowing even now there is so much that we should be grateful for. And for me, on this day, I'm grateful for the chance I had to FaceTime and see Caroline, now an adult in the world. Truly, we as a community, and to say to Jean and Tony as her parents, and what a joy it is to see Caroline as somebody who had a dream and pursued it with perseverance to become a professional healthcare person working for CDC. May you, Caroline, continue to pursue that goal of making a difference and taking it personally, that all our health should be maintained. We're grateful to you. I asked Carl to think of something to sing for us, with us tonight, in light of crossing this milestone. And it's a song of Rabbi Nachman of Bratslav, 150 years ago. Kol Holam Kulo Gesher Tsar Ma'od. The entire world is a narrow bridge. There are dangers. V'ha'ikar lo lefalched klal. But always to remember, the essence is not to be afraid. Kol ha'olam kulo gesher tsar me'od, gesher tsar me'od, gesher tsar me'od.
כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. לא לפחד והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל, והעיקר לא לפחד כלל. והעולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, גשר צר מאוד. והעיקר לא לפחד, לא לפחד כלל. והעיקר לא לפחד כלל. Again, a thank you to Caroline Kravitz and a shout out to her sister Andrea, who is a blessing to Caroline, to all of us. Ribbon Shalom, Master of the Universe, may we remain steadfast in doing what's best for the health of all those around us, for our own health as we are in a marathon. May we count our blessings and maintain an even pace. Amen. Amen. Our Ma'ariv service, the call to prayer, page 39. Baruch hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam voed. Baruch Adonai HaMevorach leolam vaed. Baruch atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opens the gates of dawn, whose understanding changes the day's divisions, whose will sets the succession of seasons and arrange the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness before light. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, Baruch Hu Shemo. המעריב ערבים. Page 40. עבר עולם בית ישראל, עמך אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו ויורך ימינו, ויורך ימינו, ובהם נגד יומם ולילה. וידבתך אל תסיר ממנו לעולמים,
Baruch atah Adonai, Ohev Amo Yisrael. Page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך ובביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם מאוד על ידיך, והיו לטוטפות בעיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. והיה שמוע תשמעו מצוותיי אתם את ארצכם שסף רגע נצרה תצבעת ישמעו Adonai Elohechem, Amen. Let's turn to page 43b in Lev Shalem, and let's read together in English, 43b and 44. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Jeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise, willingly accepting God's sovereignty. Then Moses, Miriam, and the people Israel joyfully sang to you, Who is like you, Adonai, among the mighty? Who is like you, adorned in holiness, revered in praise, working wonders? Kamocha yeda b'kodesh Nora tehilot osefele Nora tehilot osefele מלכותך רבניך בוקר יום לפני משה זה אלינו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מי החזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל אמן. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו
לשלום והעמידנו מלכנו לחיים ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הבורא סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים ועל כל יושבי תבל. We rise, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורתם בעולם בני ובני ישראל לא לעולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ וביום השביעי שבה וינפל. יתקדש ויתקדש שמי רבה. אמן. יאמר דברה כי ורתה וימליך מלכותה בחייך וביומך ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ימרו. Amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה לעילמים כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן ביומא וימרו. Pages 47 to 52 is our private Amidah. I invite you as a reflection in the midst of our Amidah to bring to mind what's one quality, skill, attitude that enables you to have endurance in the midst of marathon. Page 47 to 52.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו אמן. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. יתקרא ויתקדש שמי רבה, אמן. יעמד דבר קברתי וימליך מלכותי בחייך ובימיך ובחיי דרכו בית ישראל, והגלו בזמן קורי ואמרו אמן. יהי שמי רבה ויבורך לעולם ולעולמי עלמיא יתברך. יתברך וישתבח ויתברך בתרומן ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודש הבריך. אלא מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירון בעולם אביהם אמן. תתקבל צלות הנבות, הון דכל ישראל, קדם והון ושמיא ואמרו אמן. יהי שלום רבה מן שמיה, וחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. Amen. Counting our blessings. On Friday nights, we both bless our children, and traditionally around the family table, spouses sing each other's praises. We now bless our children, page 75, if you have a Lev Shalem. For a son, we say, Simcha Elohim ki Ephraim v'chi Menashe. and for a daughter, we say, Yisimech Elohim Kesara, Rivka, Rachel, Valeah. And the three blessings from the book of Numbers, Bamidbar, Yevarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. And together we say, Amen. Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher kitshanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'hava uvratzon hinchilanu zikaron l'maaseh v'reishit ki hu yom techila l'mikrahei kodesh Zecher letziat Mitzrayim ki banu v'acharta ve'otanu kidashta mikol ha'amim v'shabbat kodshecha ve'ahava uvratzon
Inchaltanu Baruch Atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. Aleinu on page 56. Aleinu l'shabeach ladon hakol, lated gedula liotzer breshit, shelo asanu kagoye ha'aratzot, velo samanu k'mishpachot ha'adama, shelo sam chelkenu kahem, v'gehor aleinu k'chol hamonai. V'anachnu korim, u'mishach labinu modim, Malchei Hamachim, HaKadosh Baruch Hu, Shehu Noteh Shamayim ve'yoseh haaretz, U'moshav yikaro b'shamayim imav, U'shchinatu zo, b'govhei meromim. Hu Eloheinu Einu Emet Malkeinu Efes Zulato Kakatu Betorato V'yadata hayom V'ashevota El Vavecha Ki Adonai Hu Elohim Bashamayim imav v'aretz mitachat ein od Elkin Kakatu b'toratecha, Adonai yimloch li'olam va'ed, v'ne'emar, v'hoye Adonai l'melech al kol ha'aretz, bayom ha'hu, yiyeh Adonai echad, u'shmo, Ushimo Echad. Page 58 is Kaddish Atom, the Mourner's Kaddish. And as I prepare with you to recite Mourner's Kaddish, I pause to appreciate the number 200,000 plus. It's now well over 202,000. And it's every day close to 1,000. And it's something that we have to remain aware of as loss, as though it's hard to go there. We as a congregation have 2 congregants who've lost parents to COVID in the last 6 months, parents on the East Coast. We've had a number of congregants who've had COVID here in Orange County. We've had over 1,000 people die of COVID. It's real, it's sad, and we honor as we get ready to recite the Kaddish all of those who have passed, whether we know them by name or not, with the sadness of knowing that this is a collective effort in order to defeat the virus. I also want to pause to acknowledge Justice Ruth Bader Ginsburg, Yitta Rachel, who is now the first woman and the first Jew being honored to be in the Rotunda of Congress. And this, the week of her passing, having died just last week, is Rosh Hashanah, on the cusp of Rosh Hashanah. And so we are, as a community, both as Jews and as Americans, pausing to honor her contribution, her greatness, her memory. And last, I want to share the yurtzites of immediate family members who are honoring the anniversary of a loved one's death. Molly Garber, Karen Lincoln, Samuel Walter Newman, Esther Witzling, Sarah Deutsch, Raquel Yasser,
Harry Motlowitz, Sam Kaplan, Daniel Zwickler, Rose Gallen, Anita Raymond, Clarence Cork, Susan Rue, Herben Kaufman, Gloria Lerman, Martin Danzig, Morris Coleman, Joyce Stone Cohen, Seal Kopelman, Miriam Sherman, and Carol Stopnitsky. We honor the love we've received. We honor the memory of loved ones. Kadesh Atom. Yitkadal v'yitkadash shemei rabbah. Amen. V'alma divra kirute v'yamlich malchute. V'chayechonu v'yomechonu v'chayei dechol beit Yisrael. B'agalau v'zman kari v'imru amen. Yehei shmei rabba mevarach. Leolam omei almaya. Yitbarach v'yishtabach. V'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitalev v'yitalal. Shemei dikudsha barichu. Le'ela le'ela mekol birchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata. Demiran v'yoma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chayim aleinu v'el kol Yisrael v'imru amen. Amen. O say shalom b'romav, hu ya'aseh shalom. Aleinu v'el kol Yisrael v'kol yoshvei tevel v'imru. Amen. Amen. Yom Kippur. But before we get to Yom Kippur, we have Shabbat. Tomorrow morning services, I will be joined by Hal Hurwitz at 10 o'clock. The closing poem of Moses, Ha'azinu Hashemayim va'adabera, listen up heavens and I shall speak. As we look at those words of Moshe Rabbeinu, Moses our teacher. And then Sunday night, 6 o'clock. What's the time? Do you know? That's right. I didn't double check. Sorry. Double check. Go to our website, www.cbi18.org, and invite family and friends to join us, to join you in creating a community without walls as we acknowledge with Kol Nidre the power of words, and together on Yom Kippur stand as a community acknowledging that we must choose life, for indeed that is what God directs us to do. Any other things, any announcements, anything you want to say about your family service on Yom Kippur? Family service goes live on Monday morning at 9:30 on the CBI Family channel. Look for the link in your emails. It's a 50-minute service that's intended for anywhere from toddlers to grandparents and great-grandparents. I hope you enjoy it. I would like to add my wish for you, Rabbi, that in this most unusual Yom Kippur, that day where you're not facing 1,000 congregants and you're by yourself with your beloved Linda and you're on your own, I hope you find it as spiritual as being with all of us in the same room. It's going to be a very unique, after 33 years of being surrounded by people on Yom Kippur, you will be in your own space. And I hope you find that to be unusually rewarding. Well, thank you. It was for Rosh Hashanah last Friday night. Linda did say it's the first time we've ever sat together for a Rosh Hashanah service. And it was an added treat to be able to be with her and to share our community as a congregant. And we've all worked very hard to achieve that, to be able to sit back and watch this on our screens, because you and me and, of course, Amy and Hal and Luis and Helene, the entire team has been working OT for months on this. We've really worked hard, and your words of gratitude have meant so much to all of us. Oh, absolutely. I will say on Monday, not unlike on Rosh Hashanah, there'll be more so on Yom Kippur, bit of a hybrid. So Hal Hurwitz and I will be doing Shacharit from the Bima
I'll be doing Yisker from the Bima with Amy on Monday. We'll do Mincha and Ne'ilah this year with Carl. Closing out Yom Kippur with his guitar for Havdalah, and Bob Sklar, our founding president and shofar blower extraordinaire, at the end of Yom Kippur here in the sanctuary, we'll be inviting us all in and blowing shofar. So much. We'll miss you because it'll only be you and Linda, me and Nancy, Amy, and maybe Ari and the kids, and Bob and Luis. So on this Shabbat Shuvah, may we all be inspired to look forward to Yom Kippur as a time of gathering. Psalm 27, I'm just going to read the closing, and that we continue to do Psalm 27 from, it started in Elul, it goes to the last day of Sukkot, yet ahead of us, Hoshana Rabbah. Show me your way, Adonai, and lead me on a straight path, despite those who rail against me. Do not hand me over to those who beseech me. For false witnesses who breathe out hatred have risen against me. If only I could trust that I would see God's goodness in the land of the living. Let us place our hope in Adonai. Let us be strong and take courage. Let us place our hope in Adonai. I wish for you a peaceful Shabbat. Let the good angels come and visit your Shabbat table and bless you with peace. Shalom Aleichem, Malachei Hasharei, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malchei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu, Baruch Hu leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzechem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Yai rai rai, yai rai rai rai, yai rai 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 rai, yai rai rai, yai rai rai. Shabbat Shalom, Rabbi. Shabbat Shalom, Carl. To all, Shabbat Shalom. May it be a Shabbat of peace and rest. Amen.